Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Kaizer Chiefs ithe yasayina ke midfielder pha yaseTanzania uMthasingwa Bhitejeko. Thasingwa Bhitejeko from eTanzania, defensive midfielder edlalela pha iAzam FC. Zininzi ke team kumfana omdala ezibalulwayo ebeke wazidlalela namazwe abalulwayo amakhulu ebeke wanyathela kuwo njengemidfielder kumfana omdala, wafika lapho waqongqotha, wazenzela igama, wazenzela indumasi. Kulapho ke iqela leKaizer Chiefs ke lithe ngeke siyibhude lenkwenkwanyana labeke liyibizela ngaphakathi eNatura. Nisayinile ke sithetha nje nani ke iplayer yeKaizer Chiefs ngokusesikweni, player esithathu esayinwa yiKaizer Chiefs ke kule season. Masenjenje ke baphulaphuli, uMthasingwa lo wapha eTanzania yi-defensive midfielder. Sina eKaizer Chiefs ke masingambala uThabo Cele sele out, masibale pha uSibongiseni Mthethwa, sibale pha uSiphesihle kaNdlovu, sibale pha uLebogang Maboye, sikubalele abantu abadlala esazikithini sebala, ngoba kuyenzeka into yokubana ke bobathathu ngokwesimo somdlalo baphenduke babe zii-defensive midfielders. Xa uthi ukuqwalasela ke ngoba ke noMaxowa akasekho, ndiqinisele eKaizer Chiefs ke ifuna uvala esasikhala sikaMaxowa noThabo Cele, njengoba bobabili bengekho bebekade nabo bengabanye ke bebedlala esazikithini sebala bencedisana ke nezi players ntathu ndizibaleleyo, uLebogang Mabowe, uSiphesihle kaNdlovu, le nkwenkwanyana kwaSibongiseni Mthethwa. Ngoku ke ngoku abasekho ababini uThabo Cele kunye noMaxowa. iKaizer Chiefs yathatha isigqibo sokubana mayibheke eTanzania ize nale ndodanyana ke i-defensive midfielder izokwazi uba yandise inani, izokwazi uba ngoku incedisane nala madoda apha esazikithini sebala. Enyanisweni ke mkhulu umsebenzi opha esazikithini sebala. Xa uzothuma iJoni pha kulaa position funeka uqiniseke ngeJoni ozothi uzolithuma, funeka lewenze umsebenzi lugqibe. Ndingakubalela uLebogang Mabowe uyakwazi uatheka, uyakwazi uba yi-playmaker, uyakwazi udefender, uyakwazi udlala njenge-defensive midfielder ngamanye amaxesha. uSiphesihle Ndlovu urhabaxa, yi-defensive midfielder kwaye uyakwazi nothi gqolo efake ezabhola ezapasi kakuhle umfana omdala. Sibongiseni Mthethwa yi-defensive midfielder ukwendalo umfana omdala. Zininzi into ezembetha uNyambose, akunzima ukufaka ezabhola, akuqhusheka okwakupasa kunzima, ukuatheka kunzima, ukukhabela ipali kunzima, ukufunda igame. Ndibala ke ngoku phezu kwentloko kaNyambose. Abantu abaninzi ke bakuyiqonda into yokubana ke xa sithetha kanje sisonda iplayer sithetha nje ubunyani xa iplayer siyibukele idlala. Ixesha elininzi uNyambose kaMthethwa uyaziwina ibhola, kube nzima ukusisebenzisa mphulaphuli, kube nzima ukuzijula. Ngamanye amaxesha ke kunyanza into yokubana makazijula azipase, ufumanisa uba ibhola zawubambini akwazi ukuzipasa zayo ebantwini, uninzi lebhola zawulahleka. Yabona ke xa ezokhompyutha neeplayers ezinjengoMabuye, ezinjengoNdlovu, asikayazi ke le ndodanyana isuka pha eTanzania into yokubana ke yona ke iphethiswe ntoni elinyaweni. Kwawuba nzima kakhulu kuNyambose into yokubana ke kwisizini ezayo aqhubeleke nje iplayer eKaizer Chiefs. Uba ke akazutshintsha kule season noko azama uqhosha kwezi ndawo ashota kuzo, ngoba kuleyo kumakha into uyakwazi, kuleyo kuthatha ibhola uyakwazi, kuleyo kuvala amazibi ukwadifende uyakwazi. Sekushota into yokubana ke ngoku afumane ezinye azokwazi into yokubana ngapase ngokugcwele. Injalo ke baphulaphuli ke imeko ke yeKaizer Chiefs. Nani ke ningangena nitsho into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.